Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu ina pano patikulankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za Holy Thursday, ndifuna ndikambe za masakramenti awiri mwachidule: sakramenti la Ukulu ndi sakramenti la Ukaristia, kapena kuti sakramenti la Ukaristia ndi sakramenti la Ukulu. Kodi sakramenti ndi chani? Ndi zizindikiro zimene patseza ulendo kubweretsa pafupi ndi Mulungu. Ndi chifukwa chani Ambuye Yesu Khristu adapanga sakramenti la Ukulu? Ndipo sakramenti la Ukulu ndi chani? Ndi sakramenti imene ili at the service of the universal priesthood, sakramenti imene imatumikira usembe wa Ambuye Yesu wachifumu. Choncho lero ino ansembe anzanga tikoza kusinkhasinkha za sakramenti lathu limene tidalandira ngati service, ngati utumiki. Kuti ine ngati wansembe ntchito yanga ndimayigwira bwanji? Ndipo ndikuyigwira bwanji? Kodi utumiki wanga ndi wa mtundu wanji? Am I a servant? Am I a boss? Kodi ndine utumikira apa ndine bwana? Anthu osiyanasiyana akabwera kwa ine kufuna kumana ndi Ambuye Yesu kudutsira mwa ine, kodi ndimakhala available to them and for them? Sakramenti imene Ambuye Yesu adalipanga ncholinga choti iwowo adzikhala pafupi ndi anthu awo. Chifukwa kupyolera pa nsembe ya misa ndi mawu amene Ambuye Yesu mwini adanena: timasandutsa bread kukhala thupi, timasandutsa vinyo kukhala magazi, for the salvation of his people. Chifukwa chake Ambuye tikakupemphani modzichepetsa kuti wodzala Mzimu Woyera yemweyo mwachifundo chanu muziyeretsa zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu. Koma kodi utumiki wanga ngati wansembe ukuyenda bwanji? Tisayiwalenso kuti Khristu ndi unsembe wachifumu, universal priesthood. Ife ndi ubatizo wathu ndife ansembe, service. Moyo wanga ndikamawukhala ngati Mkhristu, ma example amene ndikupereka amtundu wanji? Ndi service kapena ayi? Kodi ndimamvetsadi kuti ineyo ndine wansembe, usembe wachifumu? Ndimapanga na usembe ya misa, my intentions ndimapereka chifukwa cha zimene Ambuye Yesu adachita mwa ineyo, universal priesthood. Kupyolera mu universal priesthood imeneyi ndikamba za ife amene ndi maudindo ngati Khristu eni yake. Do we serve the people amene Mulungu adatipatsa? Kapena tidasanduka again ngati mabwana? Ife ngati atsogoleri, ngati ansembe amene tili atsogoleri mu mpingo, how serious do we take udindo wathu? Zimachitika nthawi zina kuti anthu akulephera kubwera m'masakramenti chifukwa choti ifeyo amene tili maulendo osiyanasiyana ngati mphakati tikulephera to appropriately advise, kuwathandiza anthu kumvetsa. So Lent munomo is a time for good reflection that how am I conducting my ministry as a priest, as a Christian? How am I serving the people that God has entrusted to me? As a priest, kandi muparish, kandi institution. As a Christ, maudindo osiyanasiyana within the same institution, even at national, diocese levels. How am I
ministering, showing this universal priesthood inside of me kwa anthu amene Ambuye Mulungu mwamwa adandipatsa kuti ndatumikire. Service and service. Tikuyenera kuzindikira kuti Ambuye Yesu Khristu popanga sakramenti la ukulu adatipatsa sakramenti limeneli kuti litithandize. Pameneponso tikhoza naso mosabwerera mbuyo. Tiliponso nthawi zina anthu ena Akhristu amene timakhala busy kupunthwitsa ansembe. We shouldn't hide these things. That's why I'm saying we should pray for the church. Munase tikhoza khala ife kupunthwitsa Akhristu zothekaso. But tikamachita zimenezo, are we doing a service to the church? Ndimakonda kunena mawu awa ndinenaso without any fear of contradiction. Ansembe ambiri abwinobwino timawapotoza ndife ya Khristu. Ndikukamba za Holy Thursday chifukwa ndikukamba za ansembe. Ndiudindo wanu ngati Akhristu to protect the priest, to help the priest without any strings attached. Kuwathandiza. Kuwathandiza koyamba ife ansembe mmene mukuchite na Khristu ndikutipempherera. Ifeso ansembe ndi udindo kupempherera Akhristu athu. Kuwathandizanso kuti amvetse za unsembe wawo wapa ubatizo. Service. And tikathandizana choncho, we can help to save this country. Pamene pali zolakwika, as Akhristu we can now point out. Uku sikuchitika zokhoza, uku sikuchitika zokhoza, sikuchitika zokhoza. Ambuye Yesu popanga sakramenti la ukulu, popanga unsembe, umene tuli tsopano ministerial priesthood, umene nthawi zonse umapezeka pamene Ukaristia, popanga unsembe umene wa Ambuye Yesu Khristu adafuna kuti tipange serve dziko lapansi. That's what he wants us to do. How am I of service to the world? Sacrament la ukulu. Nanga ndikamba za sakramenti la Ukaristia, sakramenti la masakramenti. Liturgy matuza unena kuti the liturgy is the source and summit of the whole life of the church. Because the liturgy is the action of Christ the priest, it is an action surpassing any other action of the church. Ukaristia the sacrament because it's Jesus himself. Ambuye Yesu mwini. Kodi Ukaristia abale anga timaulandira bwanji? Ngati kanyenya, makaka, chimanga chokazinga, mbwibwi, lanchi, sapa, mojo, fanta. Is this the way we receive the Eucharist? Apa sono ndikamba za disposition polandira Eucharistia. It's the sacrament of sacraments. It's at the heart, at the center of the church. Timaulandira bwanji Eucharistia. And what do we see in the Eucharist? Kodi timangona kanthu koyera basi? We don't look beyond what we are calling kanthu koyera bread. Because what you see as white is Jesus in his wholeness. Ambuye Yesu wa tuntu. Ndima mulandira bwanji Ambuye Yesu khala Eucharistia. Ziyanana so paja pa za humility paja. Kumalandira Ambuye Yesu Khristu ni machimo kutokotokoto. Migolo kumalandira Ambuye Yesu Khristu. It's non-reverence of Jesus Christ. Ndikusamulemekeza kumene kwa Ambuye Yesu. Ndikunchitira mwano kumene kwa Ambuye Yesu. Those are my terms. Ndikumunyoza kumene kwa Ambuye Yesu Khristu. If I am in a bad state of life, let me acknowledge. Ndikonze kenako ndikamulandire. Ndikalape kenako ndikamulandire. Ndikavumbule machimo kenako ndikamulandire. Ndikatende kuti Ukaristia ndikulemekeza. It's the sacrament of sacraments. How much do I respect?
how much do I revere the Blessed Sacrament? Ndizachisoni kwambiri kuti Ukaristia tingolandira ngati fashion, tingolandira ngati china chilichonse. And yet the Eucharist is not that. It's Jesus, truly God and truly man, present in the Blessed Sacrament in the forms of bread and wine. And yet he is real, transubstantiation. Ndi mulungu weni wathunthu amene akupezeka mmenemo. Ambuye Yesu mu Ukaristia ndimawalemekeza bwanji? Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye funa tipatsa sakramenti lanu la Ukaristia, mmene inu mwene muwapezekamo. Mutithandize kulemekeza sakramenti athupi ndi magazi anu, kuti tiyenera kulandira kosalekeza zabwino za chipulumutso chanu. Mwa inu Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.